Кӑҫал Чӑваш Енре ҫул юсассипе нумай ӗҫ туса ирттермелле. Кун пирки наци проекчӗсем мӗнле пурнӑҫланнине тишкерекен ларура пӗлтернӗччӗ. Кунта тепӗр самант та пур. Юсав вӑхӑтӗнче пахалӑх пирки те манмалла мар. Шӑпах ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ те эрнекун Ҫӗрпӳре иртнӗ канашлура. Ҫул-йӗр пахалӑхӗ паянхи саманара чи пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен пӗри. 2023 ҫулта республикӑн ҫул-йӗр фондӗнчи укҫи 9 миллиард тенкӗ ытлапа танлашнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Федерацин ҫул-йӗр агентствин Атӑлпа Вятка тӑрӑхӗнчи ҫул-йӗр управленийӗн пуҫлӑхӗпе Ильдар Мингазовпа тӗл пулнӑ май Ҫӗрпӳпе Чӗмпӗре ҫыхӑнтаракан ҫул лаптӑкне тӗрӗслерӗҫ. Ку тӑрӑхри юсав ӗҫӗсемпе тата ытти ҫул ҫинче пурнӑҫлакан ӗҫсемпе паллашрӗҫ. Эпир юлашки ҫулсенче ҫак пахалӑх ӗҫне ӑна тӗпчесе, ӑна йӗркелесе пырас ӗҫе те самаях нумай тума ӗлкӗртӗмӗр. Тумаллисем нумай. Чувашупрдор енчен лабораторине хатӗрлесе ҫитернине пӗлтерсе паянтан тата та ҫирӗпрех, тата та тарӑнрах пахалӑх ҫине хамӑр енчен ӗҫлессине палӑртса хӑвартӑмӑр. Малалла ӗнтӗ ҫак ӗҫе йӗркелесе пырӑпӑр. Канашлура транспорт министрӗ Владимир Осипов ҫитес вӑхӑтра мӗнлерех ӗҫсем пурнӑҫлама палӑртни ҫинчен каласа кӑтартрӗ. Ҫул ҫинче инкексем пулса иртекен вырӑнсене ҫеҫ мар, аварисенче вилекенсен шутне те чакарасшӑн. Ҫул-йӗре кирлӗ пек юсаса, тивӗҫлипе тытса тӑрсан ҫеҫ май килӗ, терӗ ҫул ҫӳрев хӑрушлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Владимир Романов. Эрне кӑларӑм валли Мария Шагарова, Татьяна Молокова, Сергей Емельянов.